Sahat ro di tu na maningkopi, lumobi ma tu na manaruhon damang on tu inganan parsatongkinan i, tu bona ni pasogit. Alani i ma amang, jumolo ma alualon damang tu Amanta na martua Debata. Mauliate ma amang nunga dialualon damang tu Amanta na martua Debata. Laos alualon damang ma tu amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo. Mauliate ma amang. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan. Tumpakon ni Amanta na martua Debata, baen di hami amang gondang mulamula. Mauliate ma amang. Marhite uninguningan ni damang i, asa dilehon Tuhanta di hita roha dame mangulahon adat habatahonta i. Alani i ma amang asa husomba hami Amanta na martua Debata, husomba hami amanta raja, inanta soripada, na liat na lolo, baen di hami amang gondang somba. Mauliate ma amang. Asa huliathon hami pogu di alamannami di parsaurmatuaon ni damang naung diadoadopinami on. Asa liat ma i antong di angka na uli, liat di angka parhorasan tumpakon ni Amanta na martua Debata, baen di hami amang gondang liat.